Ncallah la grève-agi ad d-tawi ayen ilhan, tamurt-nneɣ ncallah ad tqad. Ncallah, parce que akkagi nettɛici les jeunes akk msakit ur xeddmen ara, ulac chômage-ines. Si 62 ar dagi, les Algériens di misère, ncallah ad tbeddi tmurt-nneɣ. Ncallah, ncallah ad xemmen akk lɣaci, ncallah ad tbeddi tmurt, ncallah nessaram-as i Crif Mellal daɣen bien, ncallah ad t-nɛawen akk s la Kabylie akk attan yid-s. Akka, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik a gma. Akka d-twalam, yettṣawar akkin i d-newwi gar 8:30 d 9:15 di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, kulci yeɣleq, la grève est générale, elle est totale.